Seandainya tahu ini dari dulu, pasti nggak pusing deh kalau anak kena batuk pilek. Buat bayi dan balita yang belum bisa buang ingus, ternyata semprot hidung itu ngaruh banget. Pilih yang mild khusus buat baby, efektif ngeluarin semua lendir, dahak, hidung gak mampet, jauh lebih cepat sembuh. Ikutin IDAI, pakein anak krim eukaliptus dan mentol. Yang ini bentuknya calming wrap, jadi sekaligus menghangatkan, meredakan perut kembung, bobok jadi lebih berkualitas dan nyenyak. Terakhir, pastiin posisi kepala anak selalu lebih tinggi dari badan. Tetesin kaplat ajaib ke bantal, selimut, atau baju. Rasanya macam Nyumfix, tapi nggak ada sensasi panas atau kebakar. Segampang itu melegakan pernafasan.